Pung kaham hai nirong zot tono lam sogo ani blog tini hingga angke nogo thangsinai sing ke kamrok pai pebe khatabung no maimu songbayo koite baje katabu 9টা 12 baje katabuk se mamu songbayo 6:30 se basa se tini hingke aboni bagai bisi nogo tini matai rena nayo wathop rena nayo ama songmu tini thanai barawo sungbo thangnai senapati songsimi sengnai pura siring siringnai nai tongdi tam tam khalai tong sina matai rok rena bagai no khlawo ready rok khaibe kha hingke norong tabuk phunungnai iko matai rena bagai ready khaibai kha ai senapati enga thanai pina moda bona mani sila bontai bol khabra ama khati khaibai kha brush khaigana brush matai rok rei pebe kha tabuk hingga maisa sinai iko bisna rok mahai kai boli kalang thamai kang tu suroma ama songni hingke tabuk maisa nai sinaro tini matai yo tok saita rathar ka gaboni pore 2টা rathar ka bormani rathar puila hangge hingke bangso kopra tok mangsing su tabuk tambayang maisa nai tok baisa nai nai tongni maisa kana kisa maisa bai ri kanse nai tai hingga angke jotono paibai kha tabuk ri amo maisa kana ko Apa guys ini kita? Tamla datinya. Ini besar naik ya. Jungke tabok thangsanai babongke duitugo phaye iko thokpurta tei satung kong tongka ama hangge iko yang dikitok aragai tongko tei saita tongko yang dikitok jungke thangsanai tabok thangsanai sing ready ungbai kha daga soi kalang sinai manai songke sari thangnako scooty bai thangnai tini ke gari bai thanglia police to kasonani saimalia senapati ke bini mabai bisnaw habjak manai damjani pokrom himoyo khali sajak dong geno sumayak dukhi khairga ma tamung kha saimalia maisi sayako singke tak thangsinai thangka iko senapati rang tuijak tata bye tei sapur tam tu nai bagai ri ketal tu nai thangka do tata thangsinai tini ke sogosinai nogo ini para lama besar ke hamya nanti ini sebagan om ke para lama hamya datang keluar bisa lama kan hampir ikut istik kayak masih dalam sekawal apa dong sekawal jadi yang merasa kau ada bukai akaran biar mantel yang murani telang naik ini sari kebanan sebab bagai orang tangke pai yang naik baru ngol tam nana ni kemai bangun pulang mau baik tanah sinai orang kizi ko sai tongka cuma ke hamya na baik kha churi na kha alo jana kha tabuk thangsinai jar borok rei tini ekdom khali pura orogo oino dino hingga muiting rok khalu tini hingga keskere ekdom khali hingga orogo pura ti bangutini keskere kha muiting khali pura ekdom bazar parpas bazar pura kali ini bazar misal bukan mau yang tua pun bagus sekali
Nogo sokpai kha jeng tabung sokpai drop angke nog bising sahabai me kupura leng kha muktri phai tong kha pura mogol yogoi tong kha gara asugoi rest khlaina gara kha yakong bai nu ruwa yang huskuti kai me yakong ruwa jau Topi bok mo. tang nogo habgana ko mami saisong se dumpa boro thang saime a tala se jak ke tala roi tong ne bo saisong ne ke sung phai se ma khulog resu tabuk nog bisingo habgana sari kaham jotono no tabuk khe tabuk na thangnai aini phai kangge no pura mai mui salia mai songjagya mui rok hingka mami songni ara ni na harai mai bu na harai anloge simi no mai saka angkha salia thuka thuman basa wiri rok suwiri bai khamani hingga hujai ko tabuk na thanai anloge baino Sorok jitang kumono. dogana thangnai hini tongmani thanglia hingke ba tabuk na tla thanai ang bono riksa bai thangnai sing hai bono scooty bai thangya nai tongni na thangke funogan rong ang tam paina bagai na thangtini sukun tala sakwai khana Naga sokpai kha iko ang blazer bai rignai paina bagai thango blazer green color mo green pan kisa somsumu sumu gang color naithok sakhaban bagai paina ni thango tabuk kanai sumui phunuknai kisa iko nai diri gnai haini sample ni babai tuifaika kok borok dewa kanani hinui tubumani simo blazer hingke pura ang naithokjak suka hingke tini o sungung sinai hor kaham jotono.